Hai kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang lawan channel Banjar Alkisah. Loksado adalah salah satu kacamatan di Hulu Sungai Selatan. Lawan di sana ada sabuah kampung nang bangaran Malinau. Kira-kira sapal matan wadah ngintu ada sabuting banyu batajun. Ujar sambatan urang di sana, Mandin, artinya banyu batajun. Mandin Tangkaramin, berarti banyu batajun tangkaramin. Banyu batajun ngini ada kaitannya lawan sabuting kajadian, yaitu parkalahian satu malawan satu antara Bujang Alai malawan Bujang Kuratawan. Kadua pamuda ngintu baisi kalabihan lawan kakurangan masing-masing. Akibatnya, bubuhannya hidup basaing-saingan nang maulah saling bamusuhan. Alkisah, Bujang Alai adalah saikung pamuda nang bungas, sumbung, lawan sugih. Kabiasaan inya maandak karis di pinggang saban kalian tulak ka mana haja. Ajimat gin balilitan di pinggang. Karna marasa yakin kaharatannya, inya rancak maungkayakan kajagawannya di mana haja, lawan harapan urang manaksir lawan inya. Balain banar kaadaannya lawan Bujang Kuratawan. Inya bapanampilan biasa haja, lawan jua kada sabungas Bujang Alai. Inya saurang pamuda nang randah hati lawan panyabar. Salain ngintu, cara bapikir lawan rancangannya manunjukakan kajarnihan utaknya. Inya ni kada matan kalangan urang sugih, tatapi inya baisi sisi lain nang kawa diandalakan. Inya kada handak pina maungkayakan, tapi timbul saurangan karna inya diharapakan ulih masarakat. Musawarah di kampung tarasa balum langkap amun kadada inya nang hadir. Sabubuting kaputusan kada pacangan diasi amun inya kada umpat maunggutakan kapala. Amun Bujang Alai maandak karis lawan ajimat salilit pinggang sagan manambah kasumbungan inya, Bujang Kuratawan umpat jua mambawa sanjata saban kali batutulak. Parang bungkul sanjata tradisional urang Banjar rancak baandak di pinggang inya. Akan tatapi, sanjata ngintu kada kaluar matan kumpangnya amun kada sagan mambila kahurmatan, kabujuran, lawan kaadilan. Pada suatu katika, kampung buhannya bahabutan. Ada kajadian nang dianggap malanggar adat lawan maulah buruk ngaran kaluarga, nang kaya manggisangi harang ka muha bubuhan masarakat. Saikung bibinian hilang, kada tahu di mana, kada dikatahui sababnya. Kada tunggal kuitan bibinian ngintu haja takajut lawan rasa kada nyaman, tapi Bujang Kuratawan gin taumpat inya baparasaan, walaupun bibinian ngintu lain kaluarga inya atawa bibinian nang pacangan jadi bini inya. Kajadian ngintu sama haja nang kaya mambari tantangan lawan inya. Inya disuruh manunjukakan kabisaan inya sagan mancarii bibinian ngintu. Oleh karana ngintu, Bujang Kuratawan batikat hagan manyalidiki masalah ngini sampai tuntung. Lalu di hatinya timbul kacurigaan bahwa Bujang Alai nang mambawa lari bibinian ngintu. Sakali ni pasti pacangan bincul dah inya, ujar Bujang Kuratawan bapandir dalam hati. Balum lagi usaha mausut sampai bujur batamuan, Bujang Alai bacungul sambil manapak ka dada, lalu inya bapandir pina karas. Di rumahku ada bibinian nang kupatak. Silahakan ambili binian ngintu. Tapi lawan sarat, urang ngintu kawa manahan hujung karisku dahulu. Jalas sudah Bujang Alai manantangi Bujang Kuratawan. Dahi Bujang Kuratawan takarucut, talinganya habang, giginya karikutan lawan matanya taciling, mancuntuhakan inya sarik. Tangan kanannya mahahar ka hulu parang bungkulnya. "Apa maksud ikam? Siapa haja bulih maambili binian ngintu," ujar Bujang Kuratawan nang hatinya mandarandang mandangar ucapan Bujang Alai tadi. "Lapas bibinian ngintu lawan bulikakan ka kuitan inya," ujar Bujang Kuratawan. "Aku kada pacang maambili bibinian ngintu ka rumah ikam, tapi aku manuntut tanggung jawab ikam amun bujur lalaki," ujar Bujang Kuratawan. "Lalaki kah maksud ikam? Karisku ngini nah mambuktiakan kalalakianku, cari wadah lawan waktunya," ujar Bujang Alai sambil mahahar karisnya di pinggang. "Musuh kada kucari, tapi amun disuarai pantang aku baundur." Bujang Kuratawan mancuba manahan sariknya nang sudah bujur liwar, sambil basuara santai, "Amun karis ikam handak manjual darah, parang bungkul tumpul ngini kawa haja manukarinya," ujar Bujang Kuratawan. Sudah kawa diduga nang pacangan tajadi antara Bujang Kuratawan lawan Bujang Alai. Bakalahian ngintu pang nang pacangan tajadi. Karis naga runting Bujang Alai ditarik matan kumpangnya, ditatingnya ka atas, lawan diulai-ulaiakannya ka udara pakai gaya kasumbungannya. Bujang Kuratawan kada handak kalah atraksi nang diungkayakan Bujang Alai. Parang bungkulnya nang landap mangkilat bagarak mambalah udara dimainakannya. Imbah maungkayakan kaharatan saikung manyaikung, kada diduga Bujang Alai baluncat sambil bausaha manyudukakan karis naga runting ka arah dada Bujang Kuratawan. Tapi Bujang Kuratawan sudah basiap. Maulah sarangan bakajut ngintu kada maulah takipik. Lawan babaya bagarak saikit, hujung karis nang pacangan mancucuk jantung kawa disingkirakannya. Bahkan amun handak, pasti inya sawat manimpasakan parang bungkulnya ka gulu Bujang Alai. Tapi Bujang Kuratawan lain urang nang haus darah. Kasampatan amas ngintu kada dipakainya. Sikap ngintu sakalinya maulah hati Bujang Alai batambah mambara. Inya marasa dihuhulut. "Pakai sanjata ikam, amun ikam bujur lalaki," tantang Bujang Alai. Bujang Kuratawan kada manjawab. Inya hanya takurihing, tapi tangannya tatap haja siap mamingkut parang bungkul. Matanya manyirit galagat nang pacang diulah Bujang Alai. Parkiraannya kada salah, Bujang Alai manyarang lawan mahamuk kada maingat. Inya manyudukakan karis hancap tarus ka awak Bujang Kuratawan. Maulah Bujang Kuratawan ngalih maulingakan. Garincingan karis bahantup lawan parang bungkul manimbulakan kilatan api di angkasa. Buhannya baisi kaharatan lawan kamampuan bakalahi nang luar biasa. Akhirnya, Bujang Kuratawan kada hanya manangkis lawan basingkir, tapi inya jua manyarang lawan manimpasakan rancak manganai bagian-bagian patikaman awak Bujang Alai. Tapi kadada bagurai sadidikit malukai awaknya. Nang kaya itu jua halnya Bujang Kuratawan, rancak hujung karis Bujang Alai kada kawa disingkirakannya, tapi sama haja kada malukainya. "Kita tarusakan di wadah lain," ujar Bujang Alai. "Di mana haja kah? Aku hiih jua," sahut Bujang Kuratawan. "Mandin Tangkaramin pilihanku," ujar Bujang Alai. "Di sana gin, aku hiih jua," sahut Bujang Kuratawan. Batanding kalahi ditunda samantara. Buhannya sapakat, Mandin Tangkaramin sabagai wadah bakalahi satarusnya. waktu istirahat sabalum, saat bakalahian, satarusnya ngintu. Saikung manyaikung mamakai waktu sagan parsiapan diri, cagar kawa mangalahakan nang dihadapi. Imbah maranung lawan manilai kaharatan Bujang Alai, si Bujang Kuratawan bapandir dalam hati. Inya tu taguh, parang bungkul nang kaya apa haja landapnya kada pacangan malukai inya. Amun Bujang Alai bausaha malandapi karis Naga Runting, Bujang Kuratawan justru maulah tumpul parang bungkulnya. Mata parangnya kada dilandapi, tapi diasah sampai tumpul nang kaya di bagian balakangnya. Maka, waktu parkalahian di Mandin Tangkaramin, mimang kadada saikung-ikung nang lukanya, sabab kadua-duanya sama-sama taguh. Tapi parang bungkul Bujang Kuratawan nang tumpul matanya ngintu maulah awak Bujang Alai bangkak atau ramuk tulang di dalamnya. Akhirnya, Bujang Alai maninggal dunia. Barita kamatian Bujang Alai di parkalahian malawan Bujang Kuratawan capat tadangar di Desa Marinau lawan sekitarnya. Kaluarga Bujang Alai kada kawa manarima kamatiannya. Abahnya marasa sadih banar malihat anaknya mati lawan awak babangkak-bangkak karana catukan parang bungkul Bujang Kuratawan. Sidin pun baniat manuntut balas lawan barancana manyarang Bujang Kuratawan sakaluarganya. Bujang Kuratawan kada mun kada tahu lawan kaluarga Bujang Alai pacangan manuntut balas. Apalagi matan kekesahan nang tadangar amun rumahnya pacangan disarang, samakin jalas. Oleh karana ngintu, Bujang Kuratawan lawan abahnya bacapat maatur rancana. Imbah babarapa hari mahadang, datang sudah saat nang dihadang. Bujang Kuratawan lawan kaluarganya nang kada suah guring di rumah imbah kajadian ngintu bacapat maungkai rancana. Pas buhannya mandangar suara pina rami matan jajauhan. Sabarataan kaluarga Bujang Kuratawan manyalai lampu culuk atau suluh lawan bukah sambil mamingkutinya. "Ayu hancapi," kuciak abahnya Bujang Kuratawan nang mamimpin di muka. Pangalaman sidin ni kaluar masuk hutan, maulah tahu banar arah nang dituju amun bakadap. Kaluarga Bujang Alai bukah tarus maumpati lampu culuk atau suluh nang dibawa kaluarga Bujang Kuratawan. Gara-gara talimpuas sarik kada maingat, maulah bubuhan kaluarga Bujang Alai bukah laju banar kada tahu dilapah. "Wahini jua," kuciak Abah Bujang Kuratawan. Sabarataan sakaluarga sidin bacapat maumpati manawak mambuang lampu culuk atau suluh nang buhannya pingkuti. Kaluarga Bujang Alai nang bukah mangapung lampu suluh kada malihat di mana buhan kaluarga Bujang Kuratawan baada. Kada lawas tadangar kuciakan. Kaluarga Bujang Alai nang gugur ka bawah sungai. Rupanya abahnya Bujang Kuratawan mambuang lampu culuk atau suluh buhannya ka bawah sungai, wadah banyu batajun, Mandin Tangkaramin. Awak sabarataan kaluarga Bujang Alai lawan para nang maumpati gugur tahampas mahantam batu-batu landap di dalam sungai. Cucuran darah nang hanyut maulah batu-batu di situ bawarna habang. Sampai wayahini, masarakat nang ada di situ parcaya bagian batu ganal bawarna habang nang kaya kulit manggis nang masak adalah batu nang kana darah kaluarga Bujang Alai. Bubuhannya manyambat manggu masak. Kawanan dangsanak sabarataan, pasan moral matan carita rakyat Kalimantan Selatan ngini adalah Jangan bakalakuan sombong lawan sasuka hati. Urang nang jahat pacangan dapat balasan matan kajahatannya saurang. Wassalam, Banjar Alkisah.